Saya mewakili dari Juju Denatur. Ingat, Juju Denatur. Kemudian ini nomor kontak WhatsApp-nya, telepon atau mungkin juga SMS ya. Nah, kemudian untuk detail produknya seperti apa dan juga info selengkapnya mengenai penyakit, berikut video selengkapnya. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit ginjal dari Denatur. Obatnya sudah berizin resmi BPOM, kemudian Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI pun sudah ada ya. Silakan kontak ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien, sehingga demi pelayanan prima, respon cepat, kontak saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya ya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kencing batu ya merupakan proses ya terjadinya endapan-endapan garam yang berlebih pada aliran darah atau mungkin juga zat-zat lainnya yang tentunya tidak digunakan oleh tubuh, kemudian mengkristal menjadi batu ya. Dari proses endapan-endapan tersebut bisa diduga ya, artinya ada endapan-endapan selain garam, itu bisa juga karena zat-zat kimia lainnya yang tentunya tidak digunakan oleh tubuh, kemudian nanah atau mungkin juga sel-sel darah merah, kemudian lagi biasanya adanya kandungan epitel yang tentunya tidak digunakan oleh tubuh. Medis juga menyebutkan bahwa kandungan kalsium yang berlebih ya, artinya yang harusnya kalsium ini digunakan oleh tulang untuk memperkuat tulang, namun terlalu banyak dan berlebih untuk konsumsinya per hari, sehingga kalsium ini tidak digunakan, lalu kemudian mengkristal menjadi mirip batu ya, mirip batu kristal. Lalu kemudian dari serpihan-serpihan batu ini kemudian menjadi satu karena adanya perkat seperti lendir, kemudian sel-sel darah merah yang menjadi satu, lalu kemudian timbullah batu ginjal yang lebih besar atau mungkin kencing batu dengan ukuran yang lebih besar. Kemudian ciri-cirinya sendiri untuk penyakit batu ginjal atau kencing batu, jika memang batunya ini sudah lebih besar ukurannya sehingga tidak bisa keluar ketika buang air kecil, akan tetapi akan terus mengendap di bagian kantung kemih biasanya. Nah, ini akan dirasa nyeri ketika buang air kecil, kemudian lagi mual-mual ya, muntah, sering mengeluhkan rasa sakit di bagian pinggang, kemudian terjadinya kencing yang keluar darah ya, kencing yang disusul dengan keluarnya darah, dan lebih sering juga keluarnya nanah. Ini terjadi karena dinding saluran kemih atau dinding saluran pembuangan ini terjadinya luka, yang muncul luka akibat batu yang tentunya ukurannya lebih besar dibanding saluran pembuangan. Nah, inilah ciri-ciri dari penyakit batu ginjal atau kencing batu. Nah, kiranya apa yang saya sampaikan kurang jelas ya, silakan bisa kontak saya karena kontak sudah ada di awal video ini ya. Jadi silakan. Rekomendasi utama dari saya, Anda tetap harus mau berkonsultasi terhadap medis atau mungkin dokter. Jika apa yang saya sampaikan masih belum jelas ya, silakan. Saya kira itu saja.